Nyob zoo kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, ntawm no yog yawg txiv Zam Plab yuav muaj ob peb lo lus ntawm no xa xov mus rau Ntsees Lauj Pham Las Vij. Ntsees Lauj Pham Las Vij, wb ib txwm ua phooj ywg ntev los lawm, koj yog thawj tug uas tuaj sab Pham Las Vij mus hooj pem koj tuaj ua phooj ywg rau kuv. Tab sis hnub no kuv pom nej ua ib co tsov rog Pham Las Vij muaj ceem kawg nkaus, thaum ntej xav hais tias ntshe yog dag. Pom koj thiab koj tus phooj ywg hais tias siab zoo no yog Xwm Yaj neb mus noj fawm, mas neb hais lom zem kawg nkaus rau txog Nyiaj Pov, kuv kuj xav tias ntshe neb ua movie. Thaum kawg no ua cas yog tiag tiag koj ho los tham tib tug tsuag las. Es qhov tseeb yog tiag tiag koj ua tij ces koj thiab kuv thiab Nyiaj Pov thiab Tsham Lauj, peb sib tua nyob rau lub Pham Las Vij, muaj ceem kawg nkaus, tua tas ces tas, qhov ntawd yog ua rau saum YouTube sawv daws tuaj kawm, ib leeg paub ib yam, ib leeg pom los ib yam ces ib leeg hais ib yam ces cia li tas li xwb. Ua cas npaj no zoo li nej ua movie, thaum ntej kuv xav tias nej movie kom Hmoob tuaj coom nej, rau qhov Kij Tsab, Tub Xyooj, Lauj Thoj lawv cov no ntsiag lawm ces ntshe nej ua movie no, ua cas ua mus ua tuaj ho yog tiag tiag. Es hnub no koj los saib qhov me me ntawm no na es koj thiaj paub hais tias yog koj ua tiag ces yeej ua tiag, koj ua dag ces yeej dag na. Koj los saib qhov movie ntawm no tso, kuv khaws cia los ntawm Tub Xyooj na. Sib tham pem no ci ntov nplob rau saum yawg lub tsev saum no, cia li poob los tuam tuam no xwb, nrau qhov twg, nrau theem tus toj no ho yom. Pawm no saum no, poob thav rau no, tus no yog noog ntxais zib tsawb ib ha yom. Rov qab ya mus nrau rau ib teg tim no lawm, mus saib seb zoo li cas na. Ok, ntawm no koj ho yuav los mus ntsia yawg no na. Yawg no seb yog leej twg na, koj paub yawg no los? Kuv qhov mas ho yuav txawv zog qhov no na. Lawv ntseeg hais tias tus noog ntawd yog los ua vij ua swv, koj ntseeg yam ntawd ces yuav raug yam ntawd. Ho kuv qhov mas kuv ntseeg hais tias yuav tau nyiaj, kuv ntseeg li cov neeg vam meej na. Rau qhov peb lub teb chaws no mas muaj nas muaj noog lawm, yog koj thwm hais tias nyuag nas nyuag noog los tsev ces nyuaj lauj, koj tsis nco qab ntsis cov mab tim nej na, mab thiab nas kos nkag los tsev na. Ces thaum no ces koj yuav ua neeb nphau ntees ntag ho yog. Peb lub teb chaws no mas cov uas mas lwj nkag los hauv company los muaj lawm. Tsis yooj yim kiag, nas kos nkag los hauv los yeej muaj lawm vim tsiaj ntau dhau lawm. Koj ntsia tus ntawm no na, tus ntawm no mas nws tuag lawm na, nws tseem tuag sov sov, kuv muab nws coj los ua tsis zoo li Tub Xyooj nkawd tus ciaj ciaj na, kuv tus mas tuag kiag na, kuv tus mas muaj ceem heev na. Ib tsoom phooj ywg, peb ua neej nyob rau teb chaws Amelikas no mas cov tsiaj nyaum xws li liaj thiab dav thiab ua laj mas tom cov noog me no heev na, ces ntoo mas ntau tas ib sim neej na, ces tus noog no teb liaj raws nrad nrov rhuav nrad los mus ces nws xav tias ntawm no yog lub qhov rai na, ces tshab plaws rau pem yog lub qhov rai thiab ces nws ntsia qhov no kuv pom kev pem ces nws teb qhov no pem no nws tsis yog iav, tsis yog qhov rai, nrov teeb ntawd nrov tauj rau qhov no. Ces npam no tus liaj ntab plaws rau saum no lawm, ces nws hu hu ceej ces nws siav tu lawm. Ib tsoom phooj ywg, peb Hmoob nyob Nplog teb mas ntshai na, kuv pom nyob rau hauv Tub Xyooj channel mas ntshai tiag tiag. Tsis peb txhais tau tias peb tej vaj tej tsev no mas yog muaj zes nas zes noog ces plig nyiaj plig kub, muaj ntab muaj muv los nyob no ces luag tias vam ntws khwv xub ntab nroo ntws khwv xub mus. Ib tsoom phooj ywg, kuv tso rau nej cov nyob rau Nplog teb, nej txhob ntshai tej ntawd. Teb chaws no mas nas noog coob tiag tiag na. Ib ob hnub no kuv mam tuaj thaij cov zes noog no kuv muab rhuav tag lawm na, tab sis rov qab txog lub 6 li 7 hli ces zes noog rov qab puv nkaus na. Ib tsoom phooj ywg, nyiaj thiab kub yuav los mab sua mas yog muaj ib tug noog los ua li no los yog muaj tej zes tej nas, nas noog no mas mab sua zoo siab tas ib sim neej na. Peb cov Hmoob nej tau pauv lub neej uas txhob tais tais caus ntshai tej yam uas txawv txawv na. Ntawm no kuv Vam Choj Vaj sib ntsib dua. Tsob ntoo uas nej pom nyob ntawm kuv qab tsib taug uas ntawm kuv lub nrab qaum ntawd, tsob ntoo ntawd kuv ntiav lawv ntov 3000 na, ho cov ntoo nyob ncig lub tsev ntawd kuv ntov kuv tus kheej xwb na. Mas lub tswv yim Hmoob ntov no mas lub teb chaws no mas cov ntoo ntse ntse thiab ntaus tsev na, ces kuv mus khi hlua nce, mus khi hlua pab saum ntsis mas ob peb tsob mas twb tsis tau muaj tswv yim thiab ces khi kho kho ces rub nruj nruj los rau pem lwm tus ntoo lawm xwb na. Twb tsis txawj hais tias muab khi kho kho rau saud ces thaum yus ntov cov vau ces muab tsheb tib rub tib rub tib rub os twb tsis muaj lub tswv yim ntawd thiab. tseem muab khi rau pem cov ntoo ob peb txoj rau pem kom nws txhob vau ntaus tsev ntaus ub ntaus no, ncaj qha rau qhov yus seem xwb no. Ib tsoom me phooj ywg, tus noog ntawm no los ntaus hov ntawm no yog nyob li nej tim Nplog teb ces ua neeb nphau ntees li os, tab sis lub tsev no kuv paub raws li kuv kawm los ntawm tej neeg vam meej ces lub tsev twg koj mus xyuas yog muaj mus muaj ntab muaj zes noog ces lub tsev ntawd ces tau nyiaj sai sai xwb. Lub tsev no nyob tau ob xyoos thiab ob hlis xwb na, lub tsev no na ces Meskas yuav lawm na, ces qhov ntawm no yog qhov thaum nyuam qhuav los nyob tsis ntev ntawd xwb na, tib si tau ntov cov ntoo ntawd na tau ib tog xyoo ntawd nkaus xwb na. Thaum muab cov ntoo ntov tag tu tag tej no nws tsis yog qhov ntawd, Meskas dua kev Meskas pom Meskas yuav lawm lub tsev no yog tau double na, yuav 140 ces tau 340 los yog li na lub tsev no na, yog 350 na. Qhia rau nej na, ib tsoom me phooj ywg, ho nyob li ntawm Tub Xyooj qhov ntawd ces nej mus raws ntawm Tub Xyooj qhov ntawd kuv tsis muab coj los tso tas, tab sis nej xav tau mam muab, ho yog nej pom no los nej mus hauv Tub Xyooj qhov ntawd. Qhov ntawd nkawd ntshai li ntawd ces tom qab no tus noog los ua ntawd ces nkawd ob niam txiv tseem sib nrauj ntag na. Ces tseem lub neej tseem puas raws ntawm qhov no mas kuv ntseeg hais tias yuav tau nyiaj no ces tseem tau nyiaj tiag tiag li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no kuv muab qhov no coj los sau qhia li no rau Ntseeg Lauj. Ntseeg Lauj, nej qhov teeb meem ntawd thaum ntej kuv tias movie me tab sis nws muaj loj na. Yeah, twb tsis tsim nyog koj ua tij es koj yuav muab cov lus nej mus noj fawm, nej mus noj qhua noj qhua noj qhua cem Nyiaj Pov thiab no ne. Ces tam sim no ces neb hais ib qho rau hauv ces nej hais tias yog xwm hais hais tias yog Nyiaj Pov tua nej cov channel. Yeah, tej zaum tsis muaj ntau yuav muaj 50 50 thiab os. Yeah, ho Nyiaj Pov los kuj tsis tsim nyog Nyiaj Pov yuav ua ntawd thiab. Yeah, yog nej ua li no ces peb cov Hmoob Amelikas los pem nej ces kawg yog xaiv tub li dhia ntab plaws xwb las, twb muaj coob coob tus los pem koj los ne. Yeah, twb muaj coob coob tus los pem nej dhia ntab plaws, twb muaj, kuv tsis nco qab, muaj ib tug los yuav poj niam pem nej na. Ces los yuav poj niam pem nej ces lawv muab yawg nplua thiab na. Yeah, ces lawv mam hu rau yawg Phiaj Luam tus tub xyov yog dab tsi no ces mam hu nram Vias Cas los ces mas lawv mam muab tso. Nej Hmoob teb chaws Pha La Vej ntawm koj mas nom tswv xab tham thuj Amelikas nom tswv Nplog luag yeej txwv tsis pub mus pem na. Tiam sis peb cov Amelikas tus npam Hmoob khib dwb mus pem ces yog nws teeb meem. Yog Nyiaj Pov los koj tias lwm hnub twg twg los pem no muaj teeb meem es koj mam ua tus daws tus hais daws tsis tau hais tsis tau koj mam them qhov no mas txhob hais na. Vim rau qhov nom tswv yog tus loj na, nom tswv yog txoj cai na, txoj cai tsis pub peb cov neeg teb chaws los pem koj. Tus twg khib dwb ces nyuj ua nyuj thauj nees ua nees ris xwb os. Ib tsoom me phooj ywg, mas kuv hais ib qho lus luv luv li ntawm koj na, Ntseeg Lauj na. Tiag ces kuv yeej yog kuv muab xam kuv ces kuv tias tim koj. Ua ntej thaum yuav muaj cov teeb meem ntawd tiag tiag ces koj yeej laij cov neeg nrog koj mus ua hauj lwm dab tsi los xij peem. Koj yuav mus ua ib rooj plaub ib rooj ntug mas koj yuav tsum hais tias ib hnub no kuv them koj npaum no na. Yog peb mus peb hnub ces ib hnub no kuv them koj 100 na, los yog ib hnub 200 na, ces peb hnub ces raug pes tsawg xwb kuv them neb li neb ua kuv luag xwb, ncauj lus raug kuv tag nrho, txhua kev noj kev haus raug kuv tag nrho no. Ces koj mus xyeev qhov ntawd ne yog luag tias dag neej ces tau txaj muag li, dag dab ces tau tuag lawm ne. Tab sis mas nim no mas ho yog dag dab ces tas li xwb, dag neej ces tau tuag na. Tiam nim no mas nws txawv qhov no lawm na, nws tsis zoo li lub neej qub qub thaum ub lawm na. Thaum ntej koj qhov ntawd xwb mas tiag tiag ces kuv twb hais ib zaug los lawm, koj yuav tsum laij raws qhov ntawd xwb ho nej ua lwm pem nej ib lub hlis no twb tsis tau txog 300 na, yog mus ua lwm qhab laj xab kas na, ua ntej yuav tau 300, mus pem Suav teb mus Xo Viaj teb los yuav tsum yuav los ua peb xyoo ob xyoo rau xyoo rau nom tswv dawb dawb twb tsis tau quav dab tsi na. Yog nej ua li no ib leeg kuv tau me ntsis, yog li kuv yeej paub hais tias ntseeg hais tias yuav tsum yog, kuv xav kuv mas Nyiaj Pov 55 percent li na, 55 li lawm na. Yog hais li raws li xwm hais hauv ces xwm tiag tiag ces tus uas nkag tuaj tua kuv cov hauv ces yeej yog xwm ntag, tab sis nim no kuv mam xav tias neb ho tsis hu rau kuv thiab ne ces kuv kuj hais tias yog xwm xwb no. Tab sis kuv xav hauv tej zaum xyov puas yog xwm thiab, rau qhov kuv noog ib tug neeg pem koj mas lawv tias xwm nyuam qhuav kov xwm yuav tsis txawj qhab nam ntawd no na. Ces kuv xav tias tsam xwm ho muab nyiaj mus ntiav lwm tus ua na muab xwm lub npe no na. Ib tsoom phooj ywg, yog tab sis peb Hmoob Meskas no peb tsis lwab kaj ntsia peb cov no tej ntsa pes plias mas commercial mas cuag li cas mas thiaj yog peb ua yus nyiaj na. Kuv tus channel no kuv ua ntev los xyoo 2017 los lawm, kuv ua los lom zem qhia rau tib neeg xwb. Yog tam sim no nej cov Hmoob Nplog yog cov uas ib yog cov tsis tau nyiaj lav na, ob yog cov tsis tau dag cov neeg thaub npwb tim no na. Ces kuv los tsis tau teb chaws Nplog los tab sis kuv tsis ntshai os, kuv los cov ntawd pluag pluag. Cov niag pluag pluag tab sis kuv twb tsis muaj ib qhov chaw los tim koj ne, yog kuv muaj lub teb chaws lub peb nti, yog los ua mus xais xum npus mas kuv los xwb, tab sis kuv twb tsis muaj lub mus xais xum npus ne. Vam thiab cia siab tias ntsis na, koj yuav tau xav koj zoo zoo os. Koj ua li tib kawg tus xub pib pem koj mas tiag tiag ces thaum muaj qhov teeb meem li no nej tsaug zis rau lawv pab tod ces nim no nej muaj ces nej tsum hu nej rov qab tuaj sib tham. Es nej twb tsis yog leej twg ne, es neb tseem tham qhuas muaj ntxhias tias ib tug yog nyob pob nram Npaus Lis Khas Xais, ho ib tug nyob hauv zos no na xa xov rau kuv no. Kuv yuav hais rau koj tias yog koj npaj tau hlua thiab koj ncaws tau ces kuv muab cov neeg ntawm koj no saib koj puas kam ncaws tooj kub tsev neeg xwb mas. Yog koj tsis kam koj txhob hais lo lus ntawd na. Yus muaj yus teeb meem mas txhob muab liam liam rau uas Nyiaj Pov thiab yawg uas puag nram Npaus Lis Khas Xais na. Tiag tiag ces koj yuav hu nej tuaj sib tham khuv qhaub cai ne. Nej noj tib pluag mov xwb na, ib leeg dua ib txoj qaib xwb ces xeb na. Tiag tiag mas koj tsis txhob ua qhov no ne, me ces koj muaj loj lawm, vam thiab cia siab tias koj pom kuv ua tij cov lus ntawm no ces koj yuav to taub lawm na. Kuv ntseeg tias qhov no yuav tau nyiaj. Tub Xyooj lawv ntseeg tias qhov tod yuav ua teeb meem ne, ces koj saib lawv ua ne, kuv qhov yog qhov tau nyiaj ne. Lwm zaus na muaj dab tsi yuav tsum kho yus na. Yus twb kho tsis tau yus yuav cas? Cov neeg ruam ruam li kuv mas thiaj caum los, cov neeg ntse ces lawv tuaj ntsia nej xwb ces luag tsis caum nej li lawm. Tsis leej twg yeej los lawv yeej tsis caum, leej twg swb los lawv yeej tsis caum lawm na. Sib ntsib dua na.